In South Africa, Limpopo province, we find Thulamela Arts Center, which is based in Thohoyandou Thulamela municipality. This is the municipality that has been catering and helping the communities around Vhembe district to develop their craft. Nṋe ndi pfi Munyai Ṱhanzi, ndi bva Maṋeni Block K, ndi wanala kha tshigwada tsha vhatumbuki. Ndi tshigwada tshine uri ndi ḓi wane ndi khatsho ndi nge nda vha ndi muthu ane a funa zwa sialala. Ndo ḓo swikela he nda ḓa nda ḓi wana ndi muṅwe wa hetshi tshigwada ngauri ndi muthu ane nda funa Venḓa ḽa mulovha ḽi tshi vhuya. Ndi muthu ane ndo vhuya nda swikela he nda dzhenelela zwithu zwa Indoni, nda swikela he nda vha muhulwane, nda vha queen ya Vhavenḓa ngori ndo vha ndi muthu ane nda zwi funa ende nda zwi dzhiela nṱha nga maanḓa. Zwine nda vha khazwo zwi no nga zwo runga malungu ndi zwithu zwe nda vha ndi tshi vhona ungari zwi itiwa nga vhathu vhahulwane, ngauri vhathu vho no nga sa nṋe zwa zwino a huna muthu ane a nga runga vhulungu vhu no nga vhuye nda vhu fara. Ndi zwithu zwine ri zwi rungeliwa nga vhaaluwa, mathina ro vha ri khou ḓi xedza na riṋe ri so ri nga kona u zwi runga arali ra ḓi imisela u ita zwenezwo zwine ra khou ṱoḓa zwone. Zwi nthusa uri ndi kone u ita zwithu zwine ndo vha ndi tshi dzhia uri zwi itiwa nga vhathu nga vhaaluwa fhedzi. The Thulamela municipality saw a need to advance the skills and talents of women within the Vhembe district. My name is Gezan Richard Simango. I'm in Thulamela municipality, Limpopo province, under Vhembe district municipality. So I'm here as a chief sports and recreation officer. We are also dealing with arts and culture related matters. Then in this case, we have got an art center that is dealing with the whole district as well as the province and national. So in some instances, we deal with National Arts Council, District Sports Arts and Culture Department, and Vhembe District Municipality. So we are also working hand in hand with the community. In the community, we are dealing with wards, where there's ward committees, ward councillors. We have already established arts, Thulamela Arts Committee. So that committee is the one that assists us as a local authority to disseminate information to the grassroots. Rene ri tshi thoma u ḓo shuma Art Center ro ṱoḓiwa nga Thulamela municipality na CSIR na Department of Sports Arts and Culture. Yo ri wane ri tshi khou shuma ro fhambanana fhethu fhambananaho nga zwiimiswa zwo fhambananaho, mara ra vha vho mashudu ra topoliwa nga Arts and Culture, CSIR na Sports Arts and Culture. Vha ri combine kana uri ṱanganyisa ra ḓa ra vha tshithu tshithihi hanefha Arts and Culture, ra thoma u developa u vha zwine ra vha zwone zwino. Nṋe ndo thoma ndi tshi to shuma u runga zwiambaro zwo fhambananaho zwa vhathu vhahulwane, zwa vhana, zwa minyanya. Zwa ḓa zwa nga zwi khou ḓo fhambana nyana musi ni CSIR yo no ḓo uri i khou ḓo foma tshiṅwe tshiimiswa tshine tshe tshifhinga tsha sa ḓivhe na zwo tshi ḓo vhudziwa upfhi mini, mara ra ri khou ḓo u ita zwithu no pfhi cultural exchange, zwine zwa vha uri ro ḓa ri tshi khou ri khou ḓo u guda zwiṅwe zwikili zwiswa zwa u runga, mathina ri khou ḓo u thoma u ita zwiḽa zwi no pfhi u bika malabi a Tshivenḓa a tshi ya kha iṅwe nḓila, a tshi vha nga iṅwe nḓila nga mivhala yo fhambananaho. Nṋe hafhanoni ndo to ndi hafhanoni ndi vha ndo imela u gudisa vhathu vha u runga murungoni hangeini, zwine zwa vhone ndi zwori vhunzhi ha vhathu vhane nda khou vha gudisa ndi khou vhona vha khou fara u ṱavhanya nga maanḓa lune zwiṱukuṱuku zwine zwa vha hone zwine ra vha ro kona u zwi swikelela. Arali sa muhulwane washu vho ri fha tshelede vha ri u renga zwine ra khou gudisa ino vhege, ri ḓisa zwezwo. Challenge ndi uri wa wana ngori na vhone a hu tou vha vhona hune vha wana masheleni, zwithu zwa ḓa zwa stuck, ra thoma ra ima vha ima ima ra kona u wana futhi masheleni o gudisa vhaṅwe ri tshi ya phanḓa. Within the art center, we find different groups like Batumbuki Badivazakale, led by Mrs. Situk. Nṋe ndi pfi Vho Linki Situga, ndi bva Manini ha Tshikovha. Ndi murangaphanḓa wa tshigwada tsha vhatumbuki vha ḓivhazwakale, tshine ndi tshigwada tshi shumaho nga u ita dzi research, ri tshi sedza uri u bva murahu hangeini vhathu vha tshi zwi kona hani uri vha kone u tshila. Tshi ṱoḓulusa zwithu zwingaho zwiambaro zwa kale, zwilidzo zwa kale, mitshino ya sialala ya kale na zwiḽiwa zwa sialala. Tshigwada tsha vhatumbuki tsho thoma nga 2017. 2019 tsha ḓa tsha redzhisitara mulayoni. We manage the facility. If the community wants to use the facility as an individual, as a groups. For now, we have almost more than 3 groups which are operating in the center. We've got visual, we've crafters, we've got sewing organization there, we've got tour guides there. So they are operating there. As a municipality, we've got the relationship with them because they have registered with us. So they are our partners. So they are helping us as NGOs. Hence, we are government. So we've got a very sound relationship with the Art Center. As well as I've already indicated, the District Arts Council, the Department of Sports, Art and Culture in the district, we are working, we've got a working relation, Vhembe District Municipality and ourselves. So we are very fine with the relationship. Hu na phambano phanḓa musi ri sathu ḓiwana ri hafhanoni arts and culture. Hu na zwithu zwinzhi zwine zwo shanduka matshiloni ashu. Nḓivho a ri tsha amba, nḓivho ri na nḓivho nnzhisa, ri na nḓivho nnzhi nga maanḓa ine ro vha ri tshi nga tama na vhaṅwe vhathu vha vha tshi nga tevhela uri si fhelele kha riṋe. Hua, hua. Ri a vusa lushaka lwa Afrika Tshipembe. Hoyu ndi ene ṱhanziela mubegwa nga takalani. Vha itakalani zwaṋu vha mafukasaga nge khadzi ya lushaka ya begwa. Mafukasaga vha ifukani zwaṋu masaga ni si ḓo rwiwa nga phepho ya vhuria. Vha inwi vhaḓulu vha vhanyai nge ni si vhe na tshaṋu. Munye mukalanga vha ndi munye mukalanga wa Nyamutsanga davhi ḽa Lombe wa safarela davhi u yawa. Munyai mukalanga mulozi muila moyo ene wa vhutambetambe o tambaho vhalembethu a tevha thukha na matavhi ndi wa Nyavhulungu vhutete vhulunzhedzeho nga vha re na nzhele nge vha si na nzhele vha ya fhaladza. Nṋe ndi muvenḓa ve mubevenḓa mubikwa na ive ive ḽa vhibva muvenḓa a sala ndi u bva kha vhatumbuki vhe ndi vhatumbuki vha zwa sialala. Vhe iwe muvenḓa ḓivha sialala ḽau, ndi a ḓivha sialala ḽanga, ndi a ḓiṱongisa ngo u vha muvenḓa. Zwo bva kha uri nṋe nga mpho yanga ndi muthu wo funa vhana nga maanḓa. Ndo vha ndi tshi tshinisa vhana vhaṱuku malende vha kha ḓivha vhaṱukuṱuku, na zwino ndi tshi khou amba ri na vhana vhane vha kha ḓivha sekondari vhaṱuku vhane vha under 19 vha dzi teenager. Ri a vha tshinisa na vhone, ra ḓi vha ri navho ri khou vha laya, ri khou vha gudisa mitshino ya sialala. Zwino havha vhane vha vha hafha vhaswa ndi vhane a vha shumi, ndi vhatukana na vhasidzana. Ro vha bvisa ngei ri tshi khou itela uri vha hafha rine vha muraḓo ya vhatumbuki ri vha ri khou vha keeper busy uri vha songo dzhenelela kha zwikambi na u ḓivhona vha tshi khou stressea ngori a vha na tshelede ya vhashumi. Vha hafha vha khou guda zwinzhi, mishumo yoṱhe ya zwanḓa i ngaho u runga na u vhumba, vha runga miṅwenda na masheḓo na u lunga malungu. Ndi pfha uri ndi afha ndi vha ndi safe ngori ha thi zwo ya dzi thaveni na nga mugivhela tshiṅwe tshifhinga ri vha ri khou ḓa, ri vha ri tshi khou luka malungu, ri khou tshina, ri tshi khou vhumba, ri khou runga. So ndi pfha uri ndi vha ndo khatha vhunzhi ha zwithu zwa shango, ndi vha ndi safe ngori na vhathu vhanzhi vha tshi ḓo dalela fhano vha fhira hanefha. Vhaswa vhoṱhe vha re shangoni vha sedzane na zwithu zwa sialala ngori ra zwi sedza vhaswa vha zwino vha khou xela, ende ri khou choosa nḓila ine ya vhona uri a si ya vhuḓi ya u tshila zwithu zwa shango. Mara musi wa vhuya wa ḓiwana u kha tshigwada itshi tsha vhatumbuki, vhunzhi ha zwithu ri a zwi ṱutshela sa vhunga na milayo ya hone ya itshi tshigwada i sa zwitendi. Zwithu zwi no nga u nwa mahalwa, u tshimbila vhusiku ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine wa nga wanala u khou zwi ita wa bvisiwa kha itshi tshigwada tsha vhatumbuki. Ndi tshigwada tshine tsha gudisa vhana mikhwa na uri ri songo laṱa sialala ya hashu, kha ri tou i funa zwi tshi bva mbiluni. Riṋe ri tama u ḓivhona ro aluwa nga maanḓa, hu tshi khou kona u dzhena na vhana vhashu na vhaṅwe vhathu vhaswa vhane vha khou sokou mona mona. Ro vha ri tshi tama vha tshi ḽi dzhie ḽinoni buḓo ngori thine ri khou aluwa ḽi songo fhelela muyani. Ndo vha ndi tshi tama zwi tshi nga itiwa masipala na departments ya arts and culture khere yo vha i tshi zwi kona, yo vha i tshi nga to ita khamusi na mushumo une vha nga ramba vho vhana vha ri iḓani ni vhone khezwi vhaṅwe vhathu vha khou itani, u fhirisa uri vha lindele muvhuso u tshi pfhi u ḓo ita zwikene, hu no uri riṋe ri na nḓivho ye ra ṋewa nga Mudzimu. Tshine tsha ri ṱuṱuwedza uri ise phanḓa na mushumo ndi ngori hafha nnḓa vhathu vha khou ḓi dzhena zwikolo vha ḓi funzea, mara vha wana muthu o dzula fhasi o funzea. Zwino arali a nga kona u ḓa hafhanoni a fara zwine ene a khou pfha uri a nga kona u ya phanḓa nazwo kana a kona u ḓiitela zwo u ḽa nga buḓo ḽifhio, ndi zwone zwine ra vha ri khou takalela zwone uri muthu a ḓe a gude a ṱuwe a ḓi vulele zwawe. For now, we just have a hall with a stage and the foyer where we display our crafts and everything, where it's virtual one. But we don't have a theater. We are in need of a dire need of a theater. So if we can get funding for infrastructure, we can construct a theater. Nṋe ndi nga to ṱuṱuwedza uri vhaswa vha songo pfha ungari hezwi hu sina mishumo a huna zwine vha nga ita. Zwi hone zwa ndeme badi zwezwi zwa mishumo ya zwanḓa, uri kha vha ḓe nga vhunzhi. Ra ri tshi tama nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri tshi ḓivhona ri na mitshini ine ya nga khavara vhaswa, ra dzhia na vhaṅwe vhane vha kha ḓivhaho zwiṱaraṱani ra ḓi rungela ri tshi khou ya phanḓa, vha tshi kona u ḓi itela na zwiambaro vhone vhaṋe. Ndi tshi khou tou ita khunguwedzo ya uri kana u ṱuṱuwedza vhathu vhane vha vha nga nnḓa hafhanoni, nda ndi khou tou nyanga u tou sumbedzisa uri vhathu kha vha ḓe hafha arts and culture. Nṋe ri wanala hafha arts and culture, ri gurupu ya vhafumakadzi ine ya khou ita zwithu zwa zwimanga. Miṅwenda ine ra khou ita vha vhona na kha TV fhaḽa hu tshi u tamba vho Masindi vha Muvhango, vho Mukonḓeleli, vha vho ambara zwiambaro zwine ra vha ro tou zwi ita. Haḽa malabi ha sokou wanala huṅwe na huṅwe kana mashophoni, ri tou a ita henefha. Heiḽa mivhala ri tou i shandukisa henefhano. Zwi amba zwori vhone ari vha tshi ṱoḓa u ḓa nga nḓila ya uri vha khou ṱoḓa u ḓa tshi tshiambaro kana i hemmbe kana i miṅwenda ine ya sialala kana zwi zwithu zwa makhethensi kana zwi zwithu zwine zwa nga zwa dzula kha mimbete kana zwa maṱafulani kana zwa decoration ifhio na ifhio, ri a vha itela. Vhathu vha nga ḓa hafhanoni arts and culture vha ḓo ri wana ri tshi khou shuma, a ri neti.